Listo. Mellow Beat. Listo, ¿cómo es? Wow. ¿Cómo? Hey, Check, check. ¿sabes cómo es? Se nos vamos en 3, 2, 1. Zulaín, ¿tú qué piensas del beatbox? Yo pienso que suena fresco como el hip hop, el que se hacía antes de corazón, donde habían competencias, no ganador. Pero ahora dime, ¿qué piensas de ti? Yo pienso que soy un ser feliz, que no sé si estoy allá, yo no sé si estoy aquí, solo sé que no me cuesta sonreír. Y la felicidad de qué se constituye. De lo mismo que te destruye, pero el agua nunca ha preguntado por qué fluye, así que piensa en lo que tú deconstruyes. Pregunta. De una vez, va a perder. Va. 3, 2, 1. La felicidad cuesta tenerla. No cuesta obtenerla, cuesta alcanzarla, para después hay que perderla. Son cosas que no vas a conocerlas. ¿Y por qué la pierdes? Porque la felicidad es tan inerte que un día te toca y mañana te toca la muerte. Es como la felicidad, todo es cuestión de suerte. Última pregunta. ¿La suerte sí existe? Claro que sí, para ti que es un chiste, para mí solo es ser el más predilecto, ya que la suerte existe en los ojos del triste. ¡Tiempo! Vamos de una, vamos de una. Por favor, calla acá, enfrente de los jueces. Vamos todos a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Zulaim! El ruido para acá también. Ruido para acá. Vamos a terminar con este evento porque estoy...